كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаттар ду тюрьма чохь вежарий бу боху. Зударий бахкина болуш делахь а, шайн хан йоьуш зудабераш царна къамелаш до боху цу телефонаш чу валани. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Лекха волчу АллахӀа тюрьма чохь болуш, набахти чохь болу бусалба вежарий, йижарий барт бохийла. Могуш, маьрша шайн доьзалх дӀа а догӀийла уьш. Зудаберашца къамелаш дар, нагахь санна зуда валахь, вацахь а, иза мегаш дац, хьо яла гӀерташ вацахь. Амма къамел деш хилча, чӀогӀа дерг, нийса дика дерг, цхьа юкъахь посредник воцуш, къамел дар дика дац, иза нийса дац. Дика делахь цхьаболу Ӏеламнаха магам до иза, магадеш берш бу оха заманчохь, цундела хьан боху. Хьо яло гӀерташ валахь, а деш долу къамел серьёзно дерг оьшучу меттехь, по мере необходимости бен хьо олуш вацахь, иштта вистхила магадеш верг ву делахь а, иза цул а важа чӀогӀа ду. Цхьана агӀор ца мегаш дерг, хьо юкъахь цхьана кхечун хезаш воцуш, посредник воцуш къамел дар, и ца магадар, и чӀогӀа мнение ю, иншааллахӀ. Цундела массаьрга эр ду-кх вай, Делах кхера аьлла. АллахӀах кхерарца, уггар хьалха сайн дегӀа деш, насихьат, весет до-кх вай АллахӀах кхерарца. ВаллахӀи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масийтта дуккха хьадисашкахь хьахийна зударшех, дуьненах, зударшех кхера, اتقوا الدنيا واتقوا النساء аьлла деана цхьа риваятехь, дуьненах кхера, зударшех кхера, тӀаккха тафсирехь, тафсир дукха деана, وخلق الإنسان ضعيفا аьлла аятан тафсир дечу хенахь Ӏеламнаха аьлла, адам гӀийла кхоьллина бохуш аят дарий, цунна тафсир дечу хенахь, шина табиӀингара деана иза, أمام المرأة, зудчун хьалхахь. Аьлла, иштта тафсир дина цунна. Кхидерг делахь, и тафсир цунна тӀехь кхачам болуш дац иза, и ду, масал ду цара далийнарг. Ну, чӀогӀа, уггар чӀогӀа ду масал, адам гӀийла ду, массо а хьалха ду адам гӀийла. Делахь цара цхьаъ ду зудчун хьалха. Ӏеламнаха ву цхьа тафсир жузъи олу цунах, цхьа дакъа. Тафсир цхьа дакъа ду, олу цхьа масал царна цо хьахийча, иза цхьа дакъа ду, кхидерш шайн юкъа догӀу цига боху маьӀна ду иза. Адам гӀийла ду, къаьсттина. ХӀунда аьлча стагана уггар дуьнен чохь, уггар цунна дезаш долу хӀуманаш яра и зударий бу. زين للناس حب الشهوات من النساء. Адамашна зударий беза, зударий беза, زين للناس حب الشهوات من النساء. Шахват, хьан дегӀан лаамаш, зударшца болу безам бац, и АллахӀна хазбина бу, АллахӀа хазбина бу адамашна аьлла. Хьуна дезаш долу хӀуманаш бахьана ду аса хьан аятехь хьахийнарг. Зударий, бераши, даьхни, деши, дети бохуш. Цхьа уггар хьалха хьахийнарг зударий бу. Зуда елча чӀогӀа стагана фитна хуьлуш, цунна дезаш хӀума дан а дац. Цундела хьо уггар хьайн чӀогӀа дезаш долу хӀуманца зуьйш ма вуй хьо АллахӀо. ТӀаккха цундела оцу хӀуманах стаг Ӏело дела, АллахӀа Къуръан чохь: «ولا تقربوا الزنا», зинан герга ма волийша. ХӀунда аьлча хьо герга вахчул тӀаьхьа чу соблазн чӀогӀа ю боху ду иза. Цундела АллахӀ къематде Ӏаршан кӀел дӀахӀоттош волу ворхӀ тайпана нах бу-кх, царах цхьаъ ву-кх хаза а йолуш, ехаш йолу зудчо ша хьарам некъ лебе а кхайкхаш, уггар йиш ша герга ваханчу хенахь, Делан дуьхьа юхаваьлла стаг, хӀунда аьлча мила-мила юхавалуш вац боху маьӀна ду и. Цундела цунна герга ваха мегар дац. Цу тӀера Ӏеламнаха мичахь хьадало, Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунна, шен жайни чохь, «Ад-даъ ва ад-дава» олуш жайна ду цунна, лазари, дарби аьлла. Цу чохь олу цо дуьххьара и лазар кхечу шадолу уггар мегаш йоцу любовь, Ӏишкъи уггар мегаш йоцу любовь, я дукха тӀех адам дезадалар. Цигара цунна и мегаш доцу, цо агӀонаш лелочу уггар дуьххьара хьуна, хьо АллахӀа хьарам динчу метте хьо дӀахьежар, цу тӀе дӀадолуш ду иза. АллахӀа Къуръан чу ма аьлла: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахьа ала ийман диллина болчу наха шайн бӀаьргаш дӀакъовла аьлла. Иштта зудчуьнга: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Иштта ийман диллина болу зудчуьнга ала, бӀаьргаш дӀахьулбе аьлла. Хьарам долчу хӀуманах. АллахӀа бӀаьрг дӀа ца хьаббахь, хьарам долчу хӀуманах, хьуна дуьххьара дӀаболу, хьуна го иза. Хьуна гинчул тӀаьхьа хазахета хьуна. Хазахеттачул тӀаьхьа ойла йо ахь, ойла йинчул тӀаьхьа велало ахь, велало ахь, велавеллачул тӀаьхьа къамеле волу ахь, къамеле ваьллачул тӀаьхьа зина тӀе воьдуш ву. Иштта дӀадоьдуш ду и шадерг. Цундела хьайн некъ ма бита, шайтӀан некъ ма бита, хьо цу зинан герга вигар волуш хӀуманна. Телефон чу ваха хин, телефон чу хӀуъа дуьйцу, таӀа дуьйцу, схьа дуьйцу, гена долу, оьхьаза долу, боьха теман тӀе долу, тӀаккха уже хьуна луур дарий хьан йишицани, хьайн зудчунцани, нехан цхьа къамел, хьан йоӀицани ненан къамел дайта. «كما تدين تدان», аьлла пайхамарс, хьо дӀа ма хила, хьоьцани хьаъ хир боху аьлла. Цундела ахь къамел дечу хенахь бусалба йиш ю-кх иза аьлла ойла еза ахь, цуьнан сий лардан деза ахь. Ас и ларъян еза, и гӀийла ю-кх. Со суна фитан деш елахь а, со гена вала веза, суна делла-кх АллахӀа хьекъал. «الرجال قوامون على النساء», стегарий зудчунна тӀехӀиттина бу-кх аьлла. И цунна ойла йина, хьо ву ювала везаш, хьо ву доза лардан дезаш дукха. Цунна шен бехк бу, цунна АллахӀ хӀоттар ду, иза делахь а, цунна бехк и ю-кх, суна фитан деш ерг и ю-кх, иза бехке ерг и ю-кх, иза нах дезаш ерг олий, зудчунна тӀекхосса гӀерташ цхьа стаг, хӀа, уггар первый бехк боьрша стагана тӀехь ду. Хьуна АллахӀо хьекъал ма деллера. Хьуна АллахӀо хьо зудчунна тӀехӀоттийна ма вара, хьан карахь ма ду шадерг а. Цундела хьо ларвала веза, ахьа хьайн йиши санна, хьайн нена санна, хьайн йоӀе санна сий деш хила веза кхиболу бусалба йижи. Цундела Делах кхерарца весет доккху массаьрга Ӏадбит, хьо серьёзно къамел дан лууш валахь, хьо зуда яла лууш валахь, хьайца цхьа бусалба ваша, или цу йоӀе гергара гори, цхьа кхин верг хуьлийла, или цхьа аура, или цхьа связь а йина, цхьа иштта аура, хьо цӀена хьо дӀаволалахь, АллахӀа тавфикъ лур ду хьуна. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш волу стагана АллахӀа аравала меттиг лур ю, выход лур ю. Цундела тӀаккха а цӀена нийят а дина, баккъал зуда яла нийят долуш, АллахӀа сайн Ӏиффат, сайн цаламурди ларъе аьлла нийят а дина, сайн динехь а, сайн ийман а тада, цундела а тада нийят а дина, хьо арабаьлча, АллахӀа хьуна хьан ниятега хьаьжжина, хьан даг чохь долу ниятега хьаьжжина, хьуна дика йолу ийман долу зуда а нислур ю. Иштта цу зудчух ийман долу доьзал кхиор бу, доьзал лур бу, уьш ийман чохь кхуьур бу. Цундела, амма хьо вола а велла, со хаьржаш, а цунна и хаза ю, вукхунна важа хаза ю, а цунна и хаза ду, вукхунна важа хаза ду, цкъа суна йовза еза аса къамел, цкъа зуда ша биша галбой бу, ша боьхам шу, короче, там мила-мила яла ваьхьа вац, там и дан деза, важа дан деза, и хӀуманаш, вай массо а заман чохь хилла шуна иза. Хьал иштта ца хилла, хьал дика хилла, массо а заман чохь хилла, хьуна зуда йовзар яц цӀаллиг цхьа ялича бен. Делахь а, ялушаг хьенан ю, мила ю, мича дар ду, хьажа веза, бух тӀе хьажа, нана, ненан жима ву бо. Аса хьажа-хьажан, ган а гина, наха олу хьажа, хьан ялича хьан шариӀато мегаш дерг некъаш и бу, бац, мегаш боцу некъаш и проверять де. Цунна ийман проверять. Ахь цунна проверять ийман дахьа, и гал дукхой 90% шай гал ю, хьан гал яхчул тӀаьхьа. Жимма къамел дан ву, хаза къамел хьуна еза, хьо иштта, виштта ялур йо, шу къаьхьа де хилла, хьо ца хилча ца мега боху, боху тӀаьхьари гал даьлларг деш ма ду. Хьо ма ву и гал йоккхуш, шу ма ду и беш нах ду бохуш, беш ма бу и зудий гал бохуш берш. Дукхо болу, цӀаллиг цӀенна хьалакхиъна йолу йоӀ, первый кӀант везал, цуьнца къамел деш, цо гал йоккхуш ма ю, цо цӀа гал яккха ю, цул тӀаьхьа ша гал яьккхинчул тӀаьхьа, цуьнгара шен луъург цуьнгара хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха цо яла ма ца йо, цул тӀаьхьа уже вукху дальше, кхидӀа дальше дӀатуху. СубхьаналлахӀ. Лекха волчу АллахӀ Делах кхералла лойла массарна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.